hamu aka anak oleh hamuma akan datua muna di bagasan Tuhani haido na tigor paksangabi hamu paksangabi amangmu do inangmu ido pati na pagjolo magtungan baga asa martua ho cara ring mangulu tano hamu aka ama unang kita li hamu ak anakon muna pagodang-godang hamu ma nasida di bagasan ajak dokot poda ni Tuhani hamu aka anak somang oleh hamu ma akan induk muna di hasyanganon maka magdongan biar do lomus ni wa magdongan na marohana bulus songon na magadop Kristus onang hamu pangolo wiri mata songon na mabuat rohani jolma songon na posoni Kristus pa ulau kamu rohani debata sian nasa rohamuna sian mukjubuna mahamu mangului songon di Tuhani unang di jolmai ay boto hamuro sumuang jalo oni ganup sian Tuhani na ringgan nani ulana manang hatoban ibana manang anak mata hamu akai tupe losongoni mabai kamu tunasida atahi hamu mangasupi adi boto hamu do dibuat nogi jangto nang Tuhan muna jaladang sida bohi ibana dukon nii kabito gumago hamuna di bagasan Tuhani do di bagasan hagogo anna na tugui sulukon hamu ma pakaian sijata na sian debata asata kalau hamu uti-utian nisi polisi ay dada magu kirisita mangalo muda do sibuk aka haga jauh do aka pakhuaso aka sigom-gomi hasiangan hakulomonon aka to di hajahaton na dikicangi di bahini calo hamu ma pakaian sijata na sian debata asata bain hamu mangalo di ari na jahati cara hot cong dong di patuduk hamu sasuri atong cojo mahamu nahohoson hasitongan di koting muna akan nau manoluk baju-baju pertahanan ima hati goani masipa tu mapat muna lo mangkagigason bagitan nauli pagdamiani akop ni sude nai calo hamu malubu hapo siau ni haitopan hamu do makite siani sude subi apini pagjahati cakon hamu ma nang tahuluk haluaun dohot podang ditodi ima hata ni debata magtangiang mahamu magdongan sadop pangiduan dohot erik di bagasan todi manang sadi hari pe dungo cara jugul magtangiang tumangiak kon salut akan nabaria nang aube asa dibuka pamangaku madok sidohonoku lau pabotogon hahomion di bagitan nauli magdongan hiras ni roha itu sido disuruh au natarateon asa maghiras ni roha audisi makata hosa songon natama alai paboa ni sitiki kustutu hamu saluhut nai asa dipoto hamu nama sadiau go di ulauku aibana dodongan nahi naholongan cala pakobas saposan di bagasan Tuhani alani ido husuri bana manda poton hamu asa dapat poton muna nama sadihami cala asa diapuli rohamuna dame ma diakadongan dohot holong ni roha kapon hapok siaon sian debata mai nang sian Tuhan Yesus Kristus asini roha ima mandongani saluhut akan namaksi hohot maka holong itu hatta Yesus Kristus.